Espiritu Santo. Amen. An Ginoo mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Kabugtohan, ini aton ginsasaurog an solemnidad han Epifania o an pagpadayag han aton Ginoo. Ug samtang nag-ayon kita pagsaurog hini nga santos nga buhat, panumduma, pabason ta anay an aton mga sala. Sa rabat, nagtutuga ako ha Makagagahom nga Dios, ug ha iyo akon kabugtoan, kay nakasala ako ha hunahuna, pulong, buhat, ug pagpasibaya. Tungod han akon sala, akon sala, akon dako nga sala. Nasanglit nangamaya ako kan Santa Maria Birhen, an mga anghel ug mga santos, ug ha iyo akon kabugtoan, nga igampo ako niyo ha aton Ginoo nga Dios. Kaluoyi ta kita han Makagagahom nga Dios, pasayloon an aton mga sala, ngan dad-on kita niya ngadto han kinabuhi nga dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahitaas-an. Sa Dios kahitaas-an, sa Dios kahitaas-an, himaya sa Dios kahitaas-an, himaya sa Dios. Himaya sa Dios sa kahitaas-an, himaya sa Dios sa kahitaas-an, himaya sa Dios sa kahitaas-an, himaya sa Dios. Ug dinhi ha tuna, kalinaw an mga tawo nga maupay an kaburuton, himaya sa Dios. Gindadayaw ka namon, ginmamahal ka namon, ginsisimba ka namon, ginhihimaya ka namon. Pinasasalamatan ka namon, kay sugol nga imong himaya, himaya sa Dios, Ginoo nga Dios, langitnon nga Hadi, Dios Amay Makagagahom, an aton Ginoo Jesu-Cristo, bugtong nga Anak, Ginoo nga Dios, Kordero nga Dios, Anak han Amay, ikaw nga nagkukuha han sala han kalibutan, kaluoyi kami, kaluoyi kami. Ikaw nga nagkukuha han sala han kalibutan, kalawata an pag-ampo. Ikaw nga nalingkod han tuo han Dios Amay, kaluoyi kami, kaluoyi kami. Sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios ha kahitaas-an, himaya sa Dios. Ikaw gud la, ikaw la an ginsasantusi, ikaw la an Ginoo, ikaw la an Mag-ampo kita. O Dios, kay pinaagi han panagway ngan bituon, ginpakita nimo yana nga adlaw an imo bugtong nga Anak nga dahan kanasoran. Tugwayi kami nga nakilala yana ha imo, pinaagi hin pagtuo ngadto hin pagsud-ong han imo himaya. Pinaagi han amon Ginoo Jesu-Cristo nga upod ha imo ngan Espiritu Santo, buhi ug naghahadi Dios sa dayon nga katuigan. Amen. Pagbasa tikang han basihan ni Isaias nga mananaminyag. Bangon, Jerusalem, ngan sirang sugad han adlaw. Nasilang ngada ha imo an himaya han Ginoo. Matatahoban hin kasisidman an iba nga mga nasod. Kundi, masilaw ngada ha imo an kagpawa han Ginoo. Maupod ha imo an kalamra han iya himaya. Makakabig an kanasoran ngadto han imo kagpawa, ngan an kahadian ngadto han pagpumias han imo bag-o nga adlaw. Siplat ha bisan diin nga dato, ngan kitaa an hinanabo. Naglitirok an imo mga tawo hin pag-uli. Magkakaagot an imo mga anak nga kalalakihan tikang ha kahigayuan. Kugoson an imo mga anak nga kababaihan sugad hin kabataan. Hikit-an mo ini, ngan magtutugob ka hin kalipay, mangungurog ka tungod hin kawayha. Pagdadad-on an manggad han mga nasod ngada ha imo. Magkakaagot an ira mga bali tikang ha tabok han dagat. Magkakaabot an damo nga mga kamelyo tikang ha Midian ug Efa. Magkakaabot ini tikang ha Seba, nga nagdadara hin bulawan ug insenso. Igsusumat han mga tawo an maupay nga sumat, hiulog han ginbuhat han Dios. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Responsorio, an kanasoran han tula, Ginoo, magsisimba ha imo. Kasangkanan han tula, magsisimba ha imo. Pagbasa tikang han surat ni San Pablo ngadto han mga taga-Efeso. Mga kabugtoan, waray ruharuha nga hinbatian na niyo nga an Dios pinaagi han iya grasya naghatag ha akon hini nga buruhaton para han iyo kaupayan. Iginpadayag han Dios an iya tinago nga pagburut-on ngan iginpahibaro niya ha akon. Han naglabay nga mga panahon, waray pagsumati an mga tawo hini nga tinago, kundi iginpadayag na yana han Dios ngadto han iya baraan nga mga apostoles ngan mga manaragna pinaagi han Espiritu. Amo ini an tinago. Pinaagi han maupay nga sumat, may bahin na an mga Hentil, kaupod han mga Hudiyo, han mga kaupayan han Dios. Mga kaapi na hira ha usa nga lawas, ngan naanggid na hira han iginsaad han Dios pinaagi kan Cristo Jesus. An pulong han Ginoo. Salamat sa Dios. Alleluia, alleluia. Wikain mo kon nakikinig ako sa iyo mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. Alleluia, alleluia. Wikain mo kon nakikinig ako sa iyo mga salita. Alleluia, alleluia, alleluia. An Ginoo mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Pagbasa tikang Santos nga Ebanghelyo sumala kan San Mateo. Paghimayaon ikaw, Ginoo. Natawo hi Jesus ha bungto han Betlehem, ha tuna han Judea, han panahon nga hi Herodes an hadi. Waray pa giha nagkaabot ha Jerusalem tikang ha sinirangan in mga tawo nga bati hin kamaaran bangin han kabitun-an nga nagpakiana hira, "Hain ba an natawo nga bata nga hadi han mga Hudiyo? Ginkit-an namon ha sinirangan an iya bituon ngan kinanhi kami hin pagsimba ha iya." Han pakabati hini ni Hadi Herodes, nabaraka hiya pati an bug-os nga Jerusalem. Gintirok niya an ngatanan nga mga puno han kapadian ngan mga magturutdo han balaod, ngan ginpakianhan hira, "Diin ba matatawo an Mesiyas?" "Didto ha bungto han Betlehem ha Judea," nagbaton hira. "Amo ini an iginsurat han manaragna, 'Ikaw, Betlehem, ha tuna han Juda, diri ka gud amo an giuubusi han mga bungto han Judea, kay magawas tikang ha imo in usa nga pangulo nga magpapakaupay han akon katawhan nga Israel.'" Sanglit iginpatawag ni Herodes hin hilom an mga kamat-araman nga tikang ha sinirangan. Ginbaroan niya tikang ha ira an untok nga takna han pagpakita han bituon. Ngan ginpakadto hira ha Betlehem, ngan gintugon hira, "Pakadto kamo ngan pabilnga niyo hin maupay an bata. Kon naagian niyo, pahibaroa ako dayon, basi kumadto man ako hin pagsimba ha iya." Ngan nagkalakat hira. Nakita nira an amangahaw nga bituon nga ginkit-an nira ha sinirangan. Nalipay hira han pakakita nira han bituon. Nag-una ini ha ira tubtob nga tinungod ngan hinunong ha dapit nga hinbubutangan han bata. Sinulod hira han balay ngan ginkit-an nira an bata upod hi Maria nga iroy niya. Linuhod hira ngan nagsimba ha iya. Binuksan nira an ira mga dara ngan naghalad hira ha iya hin bulawan, insenso, ug mira. Ginpahimango hira han Dios pinaagi hi Enoc nga diri na bumalik hira ngadto kan Herodes. Sanglit namuli hira ngan lain nga dalan an ira gin-agian. An Ebanghelyo han Ginoo. Pagdayawon ka, Kristo. An akon kaupod nga padi nga altar, Father Siloy, OFM, mga kabatihan, kabugtoan ni Jesu-Cristo, maupay nga aga ha iyo ngatanan. Maupay man. Mga pira na la ka bulan, summer na liwat, no? Human pa la an aton Christmas break, no? Or nagsaurog pa la kita Pasko, but few months from now, summer na liwat. So, damo na liwat ini nagpaplano, no? Nagpaplano nga magkakalakat. Makadto kita ha sugad hini, ngadto kita ha isla, ngadto kita ha dagat, ngadto kita ha bukid, et cetera, et cetera. Di ba, damo nga mga plano, nga usahay, kutob la drawing, no? Diri natutuman. An mga plano, baga plano-plano, sige, outing kita, baga diri, no? Pero usahay, diri natutuman. But, my dear friends, no? Damo, ikadam-an liwat, no? Natutuman gud it ira plano, no? Ngadto ha beach, no? Uso gud iton basta summer, makadto gud iton ha mga dagat, di ba? And when we go to beaches, no, for example, labi na mga kilala nga mga beaches, no, Boracay, Palawan, no? Makita kita nga diri la kita nga mga Pilipino it aadto, di ba? May-ada gihapon mga foreigners adto, mga diri sugad ha aton, no? Nga adto, adto gihapon nira. And what we observe, no, kon adto kita hini nga dapit, no? Nakita kita, ala, ini nga mga foreigners, ano? Baga, kuan gud hira, no? It ira sunbathing, pakuan gud, pakontento gud ha ira nga it ira panit mag-tan, no? Ito nga baga medyo mapula-pula o medyo nag-itom-itom, no? Kita ron it mga Pinoy, no? Putos-putosan liwat, no? Di ba? Baliktad. An mga foreigners, gusto nira nga nabubulad hira, no? Bulad-bulad an ira adlaw. An mga Pinoy, putos-putosan nga mata na la it makikita. Di ba? Usahay. Kon aton ini hunahunahon, ano, kabugtoan ko diri sa gusto, makasakit nga kita nga tawo, waray gud naton kakontentuhan. Di ba? Hira, magbusan na ngani hira, no? Maghangis na. Gusto liwat nira umitom, no? Kita liwat nga baga tuman na kita-kita, ganito, ano? Gusto liwat naton magbusan. Hain ba gud? Ano ba gud it aton kakontentuhan? Hain ba gud kita makokontento, no? Bisan ngani, no, it mga pobre, gusto gud nga may rikuhan gud, may rikuhan gud. An mga riko naman, masugad nira nga, agi, oo gad, gusto ko gad an simple nga kinabuhi. Ano gud, no? Maghahain gud kita iton malugar, no? Kabugtoan ko diri sa Kristo, yana, no, ini nga aton ginasaurog nga solemnidad han Epifania o han pagpahayag han aton Ginoong Jesu-Cristo, ini in nagpapahinumdom ha aton nga hiya gud la, no? Hi Jesus, an aton Ginoo, hiya in makakapuno dida ha aton kasingkasing, nga kon diin makakasiring kita nga kontento na kita it aton kinabuhi, no? An mga kamag-araman, the wise men, the three wise men, no? An mga kamag-araman, hira in nahingadto han tuna o han dapit nga natawhan han aton Ginoo Jesu-Cristo. Ngan an pagkadto nira, pagkakita nira han aton Ginoo Jesu-Cristo, ano an ira inabat? Inabat nira hin kalipay, that inner joy and peace, no, within them. Kay para ira, nakontento hira nga nakakita hira dida mismo ira mga mata an aton Ginoo Jesu-Cristo, no? So, nakada ira an satisfaction, an fulfillment han ira kasingkasing, nga kon diin amo an nagdara ha ira, no, para hira in magpresentar han ira mga regalo ngadto han aton Ginoo Jesu-Cristo, no? So, you see, wise na hira, no? Mga baltok na hira, mag-aral na hira, mga riko adto hira, no? Riko kay naman, kita an ira regalo, bulawan, no? Hin-o it maghatag hin bulawan? Sige daw, no? It imo bulawan, no, Sister Alma, no? It bulawan, ihatag dida, dida. daw, ano, kon may-ada nimo bulawan, ano ba ito ihatag, ako ito tikipos, no? Di ba? Riko hiya, bulawan, insenso ngan mira. Insenso ngan mira, adto nga time, expensive gud adto hiya, no? An mga riko la adto an pwede makapalit, no? So, mag-aram hira, mga riko na hira, but yet, no? But yet, they felt, no, nga may-ada kulang ha ira, no? Ngan ira ini nakita dida mismo han ira encounter with our Lord Jesus, no? Kabugtoan, kon dida kan Jesucristo, it tawo nga diri kontento ha iya kalugaringon, usa hiya nga insecure nga tawo. When you are not contented, no, dida it kinabuhi, it insecurities, amo iton it masulod dida it aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing. Look at what happened to King Herod, no? Kan Herodes, no? Tungod kay insecure hiya, no? Tungod kay diri hiya kontento ha iya gahom, what did he do? No? Pakahibaro niya nga, uy, may-ada bata maghahadi, no? Ngan ni, ano iya gibuhat? Ini nga tanan nga mga kabataan, an mga 2 anyos ipaubos, iya ginpapatay. Why? Kay nadiri hiya nga maagawan hiya. Insecure hiya, bisan hin bata, bata la ngani, naging insecure hiya han iya gahom. When we are full of insecurities, kabugtoan, dida kan Jesucristo, pride, jealousy, and selfishness would eat us, no? Kakaunon kita hiton nga aton garbo, hit aton selfishness, no? And when we have these things, no? When we are jealous, when we are selfish, when we are proud, no? Hi kita in nakakabuhat hin harsh judgments, thoughts, words, ngan actions ngadto hit aton mga kabugtoan, no? Ngan ito in nagpapakita nga diri presente ha aton kinabuhi an aton Ginoo Jesucristo, nga waray naton hikit-i ngada ha aton eksperyensya, ngada ha aton kinabuhi an aton Dios. Sanglit, an mga kabugtoan, kon dida kan Jesucristo, nakunta, no? Nga yana, kahuman pa la naton pagsaulog han panahon han Pasko, nakunta nga aton gintitipigan an bata nga Jesus, aton gintitipigan an Dios dida ha aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing. Because you know what? Hiya gud la it makakahatag ha aton hin tinuod nga kalipay. Hiya gud la it makakahatag ha aton hin real satisfaction ha aton kinabuhi, no? Waray na lain pa. Diri it aton mga katigayunan, diri it aton mga dungog, diri it aton gahom, kundi an Dios gud la it makakapuno hiton nga aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing. And you know what? Diri kita angay mabaraka, no? Because God made visible to us the invisible realities niya, no? Gipapakita han Dios an pinaagi han mga visible nga mga butang an iya presensya para ha aton. So, sabi, waray naton rason nga masiring kita nga kay diri man ako naabat hit Dios, kay diri ko man kinikita an Dios. Yes, we cannot literally see God. He is invisible. Pero iya ginpapakita, ginpapaabat it iya presensya ha aton pinaagi han mga visible nga mga butang, no? Saint Thomas, usa nga philosopher, nasiring hiya, he proved the existence of God in five things, no? Through five ways, no? Lima nga mga butang. Motion, movement, no? And cause, no? The necessity or the necessary being, the order of things, ngan an degradation, the decrease of realities. Ano nga reason ni Saint Thomas, no? Nasiring hiya, no? Movement, no? Na-move it usa nga butang, kay may-ada ito nagmo-move, no? Example, ini, nag-move daw, ano, no? Ako nagbalik, nag-move hiya, no? Ano man an nag-move ha iya, no? Ako, hi ako, no? Hi ako an nag-move. Ano man an nagpa-move ha akon? Of course, no? Kutob umabot kita ha pagsiring nga an nag-move ha akon, or an nag-move hito, no? The unmoved mover, whom we call God, no? Nasiring kita, cause, luwal. Ano man an cause? Kay ano, nga nahimo man ini iya nga libro, no? Kay may-ada, nag-print hira, Sister Alma, ha Chancery. Nag-print hira han dayan. Hin-o man nagkuan hini? Diin man tikang kuan, ano an cause? An papel, tikang man han mga kahoy. An kahoy, tikang man diin, no? Ano an cause hini? Tikang man nutrients niya, nagtubo hiya, diin man tikang. Hantod nga maabot kita han an cause, who is God, an liwat. Necessary being, no? Necessary being nga kita ngatanan, diri kita, or God could have continued in existence bisan kon waray kita ngani, no? So there must be someone, a necessary being nga amo an nagbuhat ha aton, no? So, adto na liwat man kita nga may-ada gud man Dios, no? Nga di kita hin degrees of things, no? Di ba, nasiring kita, may-ada guti, may guruguti, may gigutiay, may mahusay, may mahuhusay, may-ada gihusayi, di ba? May-ada, ano ba? May buotan, may mas buotan, may-ada pinakabuotan. So, may-ada degrees, so, may-ada degrees. This leads us, no, to a reality na there is someone, no, who is, hiya it naghahatag hini nga degrees, nagpapaangbit hini nga degrees ha aton ngatanan. Ngan ini aton gintatawag nga Ginoo, an Dios, no? Di ba? Ngan, lastly, no, there is order, no? May-ada order, no? Example, yana, it fuse, naka-order gud, no? It arrangement nira sister, window, window, may order, no? It nganhi ha chapel, may order, no? Meaning to say, there is an author of this order, ini nga, not disorder, ha? Ini nga order, who is God Himself. So you see, an Dios in nagpapakita ha aton, an Dios in nagko-communicate ha aton, pinaagi hin mga butang nga aton kinikita. So, sanglit, diri kita angay mawad-an hin paglaom, no? Nga unta, paugyon naton an Dios sa aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing, no? Kay hiya nga aton, nga diri naton kinikita it aton mga mata, in nagpapakita o nagpapaabat pinaagi it mga nakikita it aton mga mata. And once we see Jesus, once we see our Lord, nga it aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing, sugad han mga kamag-arangan, kita in makukontento. Siring pa ni San Agustin, no? "My heart is restless until it rests in you," no? Magiging kuan la kita, hapsay na, magiging mamurayag la kita kon kita in nakita han Dios. And you know what, my dear brothers and sisters in Christ, no? Kon nakikit-an na naton an Dios, kon ginpapaukoy na naton an Dios, dida ha aton tagsa-tagsa nga mga kasingkasing, then just like the Magi, just like the three wise men, kita in diri nabalik han dalan nga aton gin-agian, no? Sugad ha ira, siring pa nga dinhi ha aton ebanghelyo, nanguli hira han lain nga dalan nga ira gin-agian. Meaning to say, this is a very symbolic for us, no? Nga unta, kon nakikita na naton an Dios, we will not return ngadto han aton sinful ways, han aton mga kasal-anan, ngadto han aton mga gin-agian nga mga sayop han aton kinabuhi, kundi kita unta in magsubay hin bag-o nga dalan ipakadto han ginhadian o kaupod han aton Makagarahom nga Dios. Palayon pagkakita. Salamat, aton Dios Amay Makagarahom, magburuhat han langit ngan tuna. Ug kan Jesucristo, iya bugtong nga Anak, aton Ginoo, ginpalangkon nga gahom han Espiritu Santo, gin-anak ni Birhen Maria, ginsakit ha sugo ni Poncio Pilato, ginraysa ha krus, namatay, ginlubong, ginlusad ngadto ha kahiladman, ikatulo nga adlaw nabuhi liwat. Sinaka ha langit, nalingkod ha tuo han Amay, mabalik nga magpahukom han mga buhi ug han mga patay. Natuo ako han Espiritu Santo, han Santa Iglesia Katolika, han pagkaambitan han mga santos, han pagburam han mga sala, han pagkabanhaw han mga lawas, ug han kinabuhi nga dayon. Amen. Kabugtoan, pag-ampo kita sa Dios, basi sugad nga iya man ginpadayag an iya bugtong nga Anak ha katawhan, iya man liwat ipaabat ha aton an padayon niya nga pagtagad ug pagpaurat. Sarabat kita pag-ampo ha pagsiring, Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. nga an bug-os nga simbahan maanghas hin paniguro an nakaluwas an katawhan, maipasangwa nga madadasigon ngan an ira kaupayan dayuday mapanalipdan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Maghingamay. Nga an ira pagkilala han bugtong nga Anak han Dios, amo an magrig-on han nangungulo han aton nasod, ug dapit ha maupay nga pagdumara ha katawhan, ngan sadang panginano han ira kabatangan. Mag-ampo kita ha Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Nga an mga nawawara han mga matagom nga dalan nga magpabilin ha kasistigman han sala ug karat-an, malamragan han diosnon nga kapawa ngan umabak han mahigugmaon nga pagtugway han Dios. Mag-ampo kita ha Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Nga ini nga pagtikang han bag-o nga tuig maghatag liwat hin bag-o nga kusog ha Kristohanon naton nga paglakaton nga mahimo nga maupay nga pundasyon hin mabakod nga pagkaurusa ug mamurayaw nga pag-uswag han aton tagsa nga pamilya ug katilingban. Mag-ampo kita ha Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Nga an pagpaura han Mahal nga Birhen magdara hin katumanan han aton mga hingyap ug umara para han aton kalugaringon ngan para han aton mga hinigugma. Mag-ampo kita ha Ginoo. Mahigugmaon nga Amay, pamatii kami. Magarahom nga Dios, kadawata ini nga amon mga pangamuyo, ngan igpadayon gad an pagpaabat ha amon han imo pagtagad ug panginano, bisan man la dida han mga tigaman han imo padayon nga pagtalwas. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. Kabugtoan, pag-ampo kamo, ini aton halad karawaton han Dios Amay nga Makagarahom. Karawata, Ginoo, ini mga halad tikang ha imo mga kamot, ha pagdayaw han kaluwasan, han kaupayan han simbahan. Ginoo, siplati nga mapaunguron ini ngada han imo simbahan mga upat, diin ginahalad namon yana diri bulawan, insenso, o mira, kundi hiya nga dida hini nga mga halad gintutug-an, igintutugyan o ginakarawat, hi Jesu-Cristo, nga buhi ug nagahadi, ha dayon niya katuigan. Amen. An Ginoo mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Bayawa an iyo mga kasingkasing. Binabayaw namon ngadto han Ginoo. Magpasalamat kita han Ginoo naton nga Dios. Angay ug sadang hiya pasalamatan. Amay nga Makagarahom, angay ug sadang gud nga magpasalamat kami ha imo. Kay ginpadayon mo yana an misteryo han amon kaluwasan, dida kan Cristo nga kapawa han mga nasod. Ngan ha iya pagpakita dida han amon mamaratyon nga kinaiya, imo kami ginbag-o ngada han iya waray pagkatapos nga himaya. Sanglit upod han mga anghel ug arkanghel, ngan an hugpo han kagamhanan ha langit, Pag-awitan namon an imo himaya hin waray hunong nga pagsiring. Santos ka nga Ginoo, burabod han tanan nga kahingkitan, sanglit nangangamuyo kami nga ipalusad mo an imo Espiritu basi santuson ini nga mga halad, nga tungod ha amon mahimo unta nga lawas ug dugo ni Jesu-Cristo nga amon Ginoo. San iya tubyan ha kamatayon an iya kalugaringon, kinuha an tinapay ngan nagpasalamat ha imo. Iya ginpinitpinit, ihinatag han iya mga tinun-an ngan nagsiring: Karawta niyo ngan kaon kamo ngatanan hini, kay amo ini an akon lawas nga itutubyan tungod ha iyo. Sugad man kahuman han panihapon, iya kinuha an kalis ngan nagpasalamat liwat ha imo. Ihinatag niya an iya mga tinun-an ngan nagsiring: Karawta niyo ngan inom kamo ngatanan hini, kay amo ini an irimnan han akon dugo, an dugo han bag-o ug waray pagkapapas nga ginsaaran, nga ig-uulat tungod ha iyo ug han ngatanan nga mga tawo, basi mapasaylo an mga sala. Buhata ini niyo nga hinumduman ha akon. Itukan ta an misteryo han pagtuo. Nakaon kami hini nga tinapay, ngan nainom hini nga irimnan. Igpapasaylo namon an imo kamatayon, Ginoo Jesu-Cristo, tubtob an imo pagbalik nga mahimayaon. Ha pagdumdom han iya kamatayon ug pagkabanhaw, amon ginhahalad ha imo, Ginoo, ini nga tinapay han kinabuhi ug irimnan han katalwasan. Ha pagpasalamat ha imo kay ginpakatakos mo kami hin pag-atubang ug pag-ataman ha imo. Nangangamaya kami ha imo, kami ngatanan nga nagsasaro han lawas ug dugo ni Cristo, magkaurusa pinaagi han gahom han Espiritu Santo. Ginoo, hinumdumi an imo simbahan ha bug-os nga kalibutan, ngan hingpita hiya dida ha paghigugmaay upod kan Francisco, amon Santo Papa, ug kan John, amon Obispo, ug han ngatanan nga kinarawat han sakramento han orden. Hinumdumi liwat an amon kabugtoan nga pinahuway na, puno hin paglaom nga hira mababanhaw. Pasudla hira ug ngatanan nga mga minatay nga daan mapawa han imo himaya. Kaluoyi kami ngatanan, basi matakos kami makaangbit han kinabuhi nga dayon, upod han Baraan nga Birhen Maria, Iroy san Dios, han Baraan nga Jose, iya esposo, han baraan nga mga apostol, ug han ngatanan nga mga santos nga nakalipay ha imo ngatanan nga katuigan. Itugot nga magdayeg ug maghimaya kami ha imo pinaagi kan Jesu-Cristo nga imo Anak. Pinaagi ha iya, dida ha iya, ug upod ha iya, dida ha pagkausa han Espiritu Santo, ha imo an ngatanan nga himaya ug pagdayeg, Makagarahom nga Amay, han dayon nga mga katuigan. Kay gintutdoan man kita han Ginoo nga ginhimo nga bungto pinaagi han pulong han Dios, dayon kita pag-alang hin pagsiring. Bawia kami, Ginoo, han ngatanan nga karat-an, tagi kami hin kalingaw hini nga mga adlaw. Basi pinaagi han panabang han imo kamaluluy-on, dayon-dayon maigawas kami han sala, ngan matalwas kami han ngatanan nga kasamokan, samtang malipayon kami nga nagpapahulat han pag-abot ni Jesu-Cristo nga amon Manunubos. Imo man an ginhadian, an gahom ug an himaya, yana ug ha kadayunan. Amen. Ginoo Jesu-Cristo, kay nagsiring ka man han imo mga apostol, an kamurayaw ibibilin ko ha iyo, an akon kamurayaw ihahatag ko ha iyo. Ayaw usahay pagkulawi an amon mga sala, kundi an pagtuo han imo simbahan. Ngan sumala han imo pagburut-on, ihatag ha amon an kamurayaw ug pagkaurusa. Ikaw nga buhi ug nagahadi ha dayon nga katuigan. Amen. An kamurayaw han Ginoo dayon-dayon mada ha iyo. Ngan mada man ha imo. Ipakita ta yana nga an kamurayaw nagahadi dinhi ha aton. Peace be with you. Peace be with you. Peace be with you. Bukit babae, teka. Pero sa Dios nga nagkukuha ka han Ini an Kordero han Dios nga nagkukuha han mga sala han kalibutan, barahan adton gintatawag nga ada han panihapon han Kordero. Ginoo, diri ka angay sumulod han akon puroy-anan, kundi liwasa mga pulong, an akon kalag mag-uupay. Murag ka na. Murag ka na, tumawag. Mag-ampo kita. Ginoo, tungod hin langitnon nga kahayag, hadayuday ug ha bisan diin, ginpasabot nimo kami base han misteryo nga imo ginlarang nga amon pagkaaranggitan, masantop namon pinaagi hin lus-ay nga hunahuna, ngan maabat namon pinaagi hin angay nga pagtapok. Pinaagi kan Jesu-Cristo nga amon Ginoo. Amen. An Ginoo maada ha iyo. Ngan maada man ha imo. Iyo paniuulo para han bendisyon han Dios. An Dios nga nagtawag ha iyo tikang ha kasisidman ngadto han iya makaarambot nga kapawa, magsaribo ha iyo han iya mga bendisyon nga magpakusog ha iyo dida ha pagtuo, paglaom, ug paghigugma. Amen. An Dios nga bugtong nga Anak naglamrag han kalibutan, yana nga adlaw maghimo ha iyo nga kapawa para han iyo kabugtoan. Amen. An Dios nga nagtubway han mga mago pinaagi hin bituon, magdara ha iyo ngadto hin pagkikita kan Cristo, an kapawa kahuman han iyo tunan-on nga kinabuhi. Amen. Ngan an bendisyon han Makatarahom nga Dios, Amay, ug Anak, ug Espiritu Santo, umunsa nira iyo ngan pumabilin ha kadayunan. Amen. Human na an misa, baruna niyo an kamurayaw ug gugma ni Cristo. Salamat sa Dios. Ave Maria Purisima. Sin pecado concebida. Kalipay kasadya, aron an amon mga tinguha makadayon sa langit tikang Bathala. Danay tawo, ilapas sa kalipay, kinabuhi ta magkinahanglan, kagulanan, kalipay, kasakit ug panghayhay, kahugasan an tanan. Saulogon namo, saulogon namo, kalipay. Paglaylayon namo, paglaylayon namo an kalipay kasadya. Paglaylayon namo, paglaylayon namo an kalipay kasadya. Kinabuhi, kagulan, kalipay, kasakit, kalipayon. Sa kalipay, kinabuhi ta magkinahanglan, kagulanan, kalipay, kasakit ug panghayhay, kahugasan an tanan. Saulogon namo, saulogon namo an Pasko sa Hudiyakan. Awiton namo, awiton namo an kalipay himaya. Paglaylayon namo, paglaylayon namo an kalipay kasadya. Aron an amon mga tinguha makadayon sa langit tikang Bathala. Aron an amon mga tinguha makadayon sa langit tikang Bathala. Pasko.